quiero que vean. Ahorita vamos a pasar un tope de aquí abajito. Y escuchen, ahí va otro Chevy. Oiga, ¿ya vieron cómo? Oiga, ¿cómo se escucha? Frenamos y arrancamos. Oiga, viene mi carnala. Obvio, pasan el tope, frenan y vuelven a acelerar. Pues ahí es donde se escucha. Freno, oiga, ahí se frenó y se escucha el golpeteo seco. De nuevo, estoy en subidita. Oiga.